Ikindi kigira kabiri, uwitwa Neri Nati, nimba ari Neri Nati, amubaza kariya kantu gafise ibimuze nk'amashesheti ngaho. Urya Neri Nati, hari ikintu kimwe mukwiye kumenya. Waje buri gihe aguma aza atera ubwoba abantu, baba bari hanze y'Uburundi abatera ubwoba. Hano wumva abatuka, abatera ubwoba: "Wewe watuse abakuru, uzoza tukwereke, uzoza tukugirira ibi." Kandi nawe ni video yarimo atuka umukobwa bita Queen. Yagiye kuri status yiwe yandika ko avuga yuko ngo uyu Queen ngo yatuse, ngo yatuse perezida, bagomba kuza mu Burundi, ngo mwe muritegura. Baciye bahurira kuri live hano. Uwo Queen aramubaza ati: "Nyereka ivyo bintu aho nabivugiye." Ngo njya gusa ngo naravyumvise. Ati: "Nyereka aho biri kugira ngo sinzozire ubusa ngo naravyumvise." Mu gihe uzi ko ibintu utabifitiye ivyemezo, uwo muntu atabivuze, ukamwakira ukamushyira kuri status ngo agomba ave hanze, ngo aje ngaha mu Burundi, ngo mwe muratangiye, biba bisa nk'uko umukishije agatwe. Uwo Neri niwe yapfungishije uwo bita Sharon Lee, amupfungisha mu Burundi yari yivuye muri Amerika. Uwo Neri niwe ariko akorera iterabwoba uwo bita Hosi. Uwo Neri niwe ariko Muriko muravyumva, eh? Ico kigabo ico nta ndero gifise. Uwo nyene uyo nta ndero agizene, nta ndero afise. Uyo mugabo uyo fete mugani wa Cica ati asa n'ijini y'ijoro. Umugabo nta ndero afise. Uyo nyene uyo wewe Chimamanda uri kuza ugenda ngaha kuri za TikTok, wewe waraje inbox yiwanje uriko uransaba ngo nze ndaja ama live ya TikTok. Ndabwira ati: "Ya, je nta mwanya afise." Narakwikuye n'ubusi ndarasubira kwishura. Wewe Chimamanda, wewe ni uriko uragenda ugenda uvuga ba ngo rero ati yafungishije Risharo, ngo rero ati ngo ashaka gutanga agatwe ka Hosi nari nati bla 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 bla. Afise ivyemezo mbe aho uwo mukwine yagenda agatuka perezida iya 3 ariko ma live yaborewe uko aboregwa, aho yagenda ku ma live na barya ba Wilson atukana avuga ngo intwaro z'abahutu, ngo abahutu ngo arabanka, ngo abahutu ngo bameze nabi, ngo abahutu ngo abahutu ngo ubuzima bwarase, ngo ni imihimbiri. Ryari hirya y'ejo ntiyari kuri live avuga ati ngo ba CNDD-FDD, ngo na yaba na perezida, ngo intwaro yo ngo ntavyemere, ibintu vyinshi. Uno musi wo niwe uriko uraza ngaho uriko uravuga ngo Neri Nata mwama, ngo ni Neri Nata Imana sinzi ingene nabivuga, ngo Neri Nata. Hazogera igihe abyishura. Wewe Chimamanda, wewe ivyo wokwishura, wewe utuka abakozi b'Imana wewe. Akuze cane. Jewe ku vyerekeye ivyo vya politike siho ndi, ivyo ntibindaba, nama nabivuze. Bamwe bavuga ibibaraba. Turi uri muri entertainment, kuba muri entertainment, reka gukubita agatwa aho bitakuraba. Ibisigaye jewe ndagushigikiye, nama nabivuze. Hari abantu ngaba badashaka kumva abo. Wewe Chimamanda, wewe nyamba wari wowe, nyamba wowe ari wowe kubwira abantu ngo uzobona ngo ibara, ngo uzobona iki, Imana ihere kuri wewe. Urabona wewe Imana ikurandure kujya wiriga uratuka abakozi b'Imana. Wewe abakozi basizwe amavuta n'Imana, naho umukozi w'Imana yoba akorera mu binyoma, wowe Chimamanda nta ruhusha ufise wewe rwo kugenda ngo uriko uravuga ngo basambanya ngo abakobwa, ngo baririmbyi babo ngo basambanya ibiki. Ntibikuraba. Nyamba ari umuntu wowe yohanwa wewe n'Imana ni wewe Chimamanda, Chimanyoko mugani w'abandi. Wewe Chimamanda, wewe niwe uriko uragenda ngo mvuga ngo Nerina. Wewe je narakunaniye, wewe waragerageje narakunaniye. Wewe ndakuzi uzana imiziki yawe kuri Rema FM wewe 2016, wewe niho ndakuzi wewe, ha? Wewe uzana imiziki kuri Rema FM uririmba ngo ndagukumbuye disiwe, ndakurima disiwe, ngo lalalala disiwe, balalalala disiwe. We feri. Imanje kuri Facebook yanje ndabirya ndirimbo vyongora ingene ndayitereshaje. Wewe Chimamanda, wewe uno musi niwe uriko uragenda uvuga Neri, aho kugenda ushima Imana wowe ingene Imana yagukuye mu buragi kwa Johnson. Wewe wagiye kwa Johnson utwawe n'abazungu, abazungu bagutwaye kwa Johnson. Wewe hariya abazungu baragutwara muri Amerika, wewe baragutwara barakugirisha ama operation, wewe utangura kuvuga uburefe buke buke, urafata uracomoka, wewe utangura kuja mu vy'isi. Wewe 2016 wewe urungika amahera uza utongoza ba Titi Love, wewe ba Titi Love batongoza wewe, mukundana kuri ntuze, wowe ukundana na ba Titi Love kuri ntuzeye, kuri mbe bavyita gute, online. Murabona ndakuye ni n'intuze, ndakuye n'impuzu. Wowe wagira urukundo rwa online na ba Titi Love wewe, eh? Aho umenyeye kuvuga hagushima Imana, usigaye ushaka kuvuga nk'intuze, nk'itarumbeti. Wewe ushaka kuvuga na za tarumbeti z'abaswahili tuzovuza kuri usiku wa Neri Nate. Wewe niko usigaye ushaka kuvuga Prince vuvuzela, za tarumbeti nizo wowe usigaye uvuga hagushima Imana. Imana wacu uyihindukira, ucuza gutangura gutuka abakozi bayo. Wewe watanguye kwanza uri umuririmbyi, ba Viva Cinema F bakugirira ba mukurukuru bakugirira ama promotion. Je sinigera ndakuvuza mu ntuzezi wawe, Jewe ejo nzo playing indirimbo zawe ngaha live. Jewe uja kunukira hariya kuri ntuze, kuri uja kunukira kuri TikTok, uja kunukira kuri TikTok. Sinzi n'akantu kandi uja kunukira kuri TikTok. Je nzogutukira kuri ntuze, nzogutukira ngaha ako n'abandi bo kuri TikTok je nabatukira ngaha live. Wose bwa gutukire ngaha kuri live yiwanje ya Instagram, kubera wowe twapambanira hariya kuri Facebook. Mugabo kubera wagiye TikTok, ubu nzohora ndakwishurira ngaha nk'abandi, kandi uzozima niko uravyumva, uzozima hamwe na rwa rundi ruhungu, rwa ruhungu rufise ama dreads umenga ni ya migozi abasirikare basimba ko bariko baragira ama entraînement muri ntuze, ama entraînement muri 22e Gitega hariya muri za ntuze za Fayo Zarema, ah? Ujya sinzi ingene yitwa, ngo ariko aratukana Rinate mama, ngo ni za Chevare nyamba ni bande. Umuntu isura yiwe isa nk'intuze, nk'ubwinjiriro bw'igitsina c'inzovu. Niwe ariko arashaka ngo ashaka kuvumira kuri Nerinate. My dear, nta kiki ishobora kuguha no ngaho kuvuga ngaha ndaguhaye kiki. Genda ubandanye wiboreza n'ayo ma dreads yakunaniye kugirira isuku, ah? Ejo ndazana indirimbo za Chimamanda. Umuziki vyaranse, arariha ba Bface. Mbe mwari muzi ko Chimamanda afise featuring na Bface? Nta nivyo mwari muzi. Urabwira Bface abere abumvisha indirimbo ya Chimamanda ari kumwe na Bface. Muramubwira feri mpa chargeur yanje. Muramubwira Bface baragiranye featuring na Chimamanda. Umuntu yakoze iyo featuring ni umutipe ari hano w'umuproducer azwi cyane. Ico gihe yari azwi cyane, yaragiye hanze, yarafise umugore w'umuzungukazi avukana Floris. Floris niwe yabakoreye iyo ndirimbo, mukuru wa ntuze, wa Prince Mushindi. Nico gituma nama nababwiye abantu muje muri entertainment ubu nyene, za mutubaza tubabwire ibintu vyo muri entertainment, Ujya afise featuring na Bface Chimamanda. Eh? Chimamanda afise featuring na Bface Chimamanda. Chimamanda afise Bface na Chimamanda, ujya Chimamanda na Bface. Titi Love muramuzi, umwe vyanka atazi no kuririmba, bakuba basuguma suguma, mugabo uya yarakundanye na Chimamanda, aramurya amafaranga Chimamanda 2016. Chimamanda aragenda ngaho ngo Titi Love ngo barakundana. Chimamanda ujya 2016 2017 biranka kuririmba, aranka, afuma acagenda mu vyo kuvuga ijambo ry'Imana biranka. Niwe guca atangura rero kuja Facebook ariko aratuka abakozi b'Imana. Kubera ko wowe vyaramwankiye kugutrendinga, ubu rero yama ariko aratuka abakozi b'Imana. Aca avaho, ubu rero aca agenda guhindukira mu Burundi. Ubu yirirwa ariko aratuka perezida, yirirwa ariko aravugira u Rwanda. Mbeho Chimamanda, wewe bokwirukana, wowe wotaha hehe? Wewe we bakwirukana no kwa Johnson ntibakwakira, Ntibakwakira. Aha Feriwo nta mayinite ya Facebook ufise? Ejo nzoya recording turabe keki enregistré. Umva mami, ntacyo mubarire, burya wowe niwe nza ku mutima, ntari kumwe nawe nta mahoro, uri mutima barawufashe, niwe kintu cyane mu buzima bwanjye, hari kwifuza ndakabonarira, wino mami, umviriza ngubarire, burya wewe wendeze ku mutima, ndakuva kuri phone murasimubone, ndakuva kuri phone murasimufate, ndagukumbura nkabura uko ngira, ndagukumbura ndaheba nkarira. Umva mami, reka jewe nkubarire, hajya gupfa ntabwo bisaba guteba, ariko iyo ngira kuko kukwibaza mami, kuko mu mutima nakwanditse ku gipata, ndamuka unjase tuwezikirere, tubanire nk'inyamaswa zo mu ishyamba, ntabwo nakubona uri kugendana n'abandi, kabahe umutima kandi ndakubona zirahuna niko mava niyahuna niyahuna niko mava niyahuna, ndakumva kuri phone murasimubone, ndakumva kuri phone murasimufate, ndagukumbura nkabura uko ngira, ndagukumbura ndaheba nkarira. Mutima ariwe avayo, burya wowe utawameye kurira, erega ahandi hose yumvira. Ngo that for you, bibaza kwa Indra toya umve. Mutima ariwe avayo, burya wowe I will die for you. Buza buza. Wameye kurira, erega ahandi hose yumvira we, ubite phone bibaza ko ari we, iyo haheze isaha mbona naho tutavuganye, uko nje mbibona umenya haheze umwaka. Umva mami, reka niwe nkurahire, kutakubwira niko nzoba ntakiriho, ndakuva kuri phone murasimubone, ndakuva kuri phone murasimufate, ndagukumbura nkabura uko ngira, ndagukumbura nkaheba nkarira, ndagukumbura nkabura uko ngira, ndagukumbura nkaheba nkarira, nkaheba nkarira. Chimamanda. Subizamo Jonathan, subizamo ndasavye. Kori yarananiwe afatira kuze. Umva mami, ntacyo mubalile, burya wowe niwe tuza ku mutima, ntari kumwe nawe nta mahoro, uri mutima barawufashe, niwe kintu cyane mu buzima bwanjye. Jasi uri kurarikodinga. Nzabananira wino mami, umviriza mubalile, burya wowe wandeze ku mutima, ndakumva kuri phone ngasimubone, ndakumva kuri phone ngasimubone, ndakumbura nkabura uko ngira, ndakumbura nkaheba nkarira. Umva mami, reka nshawe kubalile, hajya gupfa ntabwo bisaba guteba, kuko kukwibaza mami, kuko mu mutima nakwanditse ku gipata, ndamuke uyase turazigigame, tubanire inyamaswa zo mu ishyamba, ntabwo nakubona ugendana n'abandi, kubahe umutima kandi ndakubona zirahura ngomavaniya. Karirimbira titiro. Yahura ngomavaniya hura, ndakuba kuri phone ngasimubone, ndakuba kuri phone ngasimubone, ndakumbura nkabura uko ngira, ndakumbura ngaheba nkarira. Mutima niwe dafayo. Aridafayo. Burya wowe utangwaneye kurira, reka ko nzi hose yumvira wowe, umukristo fone nibaza kwawe, iyo haheze isaha mboni naho tutavuganye, ariko njye Ya Chimamanda, iri ndirimbo ya Chimamanda. Umva mami, reka niwe nkurahire, tutakubwira because abanakiriho, ndakumva kuri phone ngasimubone, ndakumva kuri phone ngasimubone, ndakumbura nkabura uko ngira, ndakumbura nkaheba nkarira, ndakumbura nkabura uko ngira, ndakumbura nkaheba nkarira. Chimamanda aka Moses on the beat. Reka nawe. Bariko arasemura ehera. Oya, wumvise Chimamanda? Eh? Ah, Maria. Chimamanda, Chimamanda. Ikibazo ikirundi kitazi. Indirimbo yakozwe na Colida Magic. Urumva iyi ndirimbo yakoze Colida Magic, ariyumva none indirimbo cewe ndayikora gute? Muzobaze na Masterland. Ntacyo bapfa kenitawune. Yatirita avuga neza. We genda. Murabyumva? Mu bisanzwe na Masterland yaramukodinze, ntihenze. Masterland yaramukodinze nuzeye Chimamanda. Irya Chimamanda ariryo yihaye ryayita umuzi kuri King Moses. King Moses niyo ndirimbo bo niryo zina tumuzi ko ry'ubustar. Ntari kihari iyo jewe narasaramvye, ndasaramba, ndayihanuze, ndayironka, nta ntuze ihari, nta mbe bavuga gute, nta ziri kuri face, nta ziri kuri YouTube, mugabo ndazi muri Rema bafise nyinshi. Aho iyi rero Kori yari yagerageje, aragerageza, arahinyanyura, arasubira arahinyanyura, ni Kori yayikoze. Uravyumva? Mu bisanzwe iyi nariko ndababwira, ngira babe bavuga bati ngo Neri n'umubeshi ibiki, ngo ariko arabesha. No mwavyiboneye, none mwavyiboneye, ntimwumvise ingene yaririmba? Yatangiye kuririmba Batiti Love, yariko aririmbira Titi Love, nga yariko aririmbira bati Titi Love yuko ngo aramukumbura akabura uko agira, ngo rega mami wanywaye umutima, rega mami sinzabakuba nkava kuri phone, nkareka nkabone ngakumva kuri phone, talalalalala, I go die for you. Bo beat iraryoshe, beat iraryoshe ino ndirimbo, kuko Kori murabizi, Kori arinze akubita swata, vraiment Kori ntakubita swata, indirimbo iraryoshe. Guga gusara kesho eke uwayiririmbye yari ameze gute? Yaramwumva kuri phone, ntamubone, ntabone Titi Love wiwe. Nawe Titi Love yarariye amafaranga. Ngo ndayisubizemo. Ndavuye ikibara yobasha, ndababwire jagira nigire sinobishinga, burije vraiment, ifo ngenda ndyame, burije. Ndagiye vraiment. Nta video yigeze asohora, nta video yigeze asohora. Rero Chimamanda, iyo uriko uragenda ngaho utuka abantu, tuba tukubikiye vyinshi cane vy'iwawe. I go die for you. Ndababwire jagira nigire sinobishinga, burije vraiment, ifo ngenda ndyame, burije. Ndagiye vraiment. Nta video yigeze asohora, nta video yigeze asohora. Rero Chimamanda, iyo uriko uragenda ngaho utuka abantu, tuba tukubikiye vyinshi cane vy'iwawe. I go die for you, niko yavuze. Ngo akore challenge baby mama. Ega turashobora kuyikora challenge iyo ndirimbo. Turashobora gukora challenge y'iyo ndirimbo rega. Ega turashobora gukora challenge agahunga akagenda, tukamukorera ko n'iminsi ingahe. Jewe nzoyipostinga ahubwo kuri ntuze, nzoyipostinga kuri TikTok. Ma for you agoda ashobora gusubizayo bari kubaho. Umunsi indirimbo ya Chimamanda ariko barayisaba wejo, bariko barayisaba kandi zana ingo ndabwira, ndavuga irya nyuma ngira nje kuryama. Oya, zana, bavuze rimwe gusa ingo. Nta iriko kuri YouTube. We sinababwiye yuko vyaciye vyanka mu muziki, arashirayo amafaranga, akariha abajournaliste, akariha bande, nyaruka ngaha, akariha abajournaliste, akariha baki, abasitare benshi ba Bface bande bakorane, kugeza aho nyene nawe narabona yuko abajournaliste bariko bamurya amafaranga yama ba Vivasi, barya bose bari mu bantu bari amahera ya Chimamanda. Hariya hose muri Master Music hari indirimbo ziwe Chimamanda yagiye aragira. Master Music ndazi barafise indirimbo za Moses, ko Master yenda ari bantu bavuga yuko Moses amugora cyane, adashobora kumurikodinga. Ntayihari. Zananjo ntayihari kuri nuze, kuri nuze, ntayihari kuri YouTube, ntayihari kabisa, ntayihari kuri YouTube vraiment. Zananjo. Abo bantu bawe harimo sinsubiza mu Nibiki njo nawe? Umva mani, reka tuwe mubalile mujya wowe uwe tuza ku mutima ntari kumwe nawe nta mahoro uyu mutima barawufashe niwe kintu cyawe ubuzima bwanjye hari hera kwifuza ndakabonarira wino mani umviriza nkubarire ujya wewe wengeze ku mutima. Kuva kuri phone ngasimubone ndagukumbura nkabura uko ngira ndagukumbura ngaheba nkarira umva mami reka jewe nkubarire hajya gupfa ntabwo bisaba guteba hari ikirindira kuko kukwibaza mami kuko mu mutima yakwanditse kwigipata ndamuke ujase turezigirewe tubanire inyamaswa zo mu ishyamba ntabwo no kubona uri kugendana n'abandi kabahe umutima kandi ndakubona zirahura niko muvani yahura niyahura niko muvani yahura ndakuva kuri phone ngasimubone ndakuva kuri phone ngasimubone ndagukumbura nkabura uko ngira ndagukumbura ndaheba nkarira. Mutima ariwe ndavayo burya wowe utangwaneye kurira erega ahandi hose yumvira we umupite fone nibaza kwariwe iyo haheze isaha mboni naho tutavuganye uko nje mbibona umenya haheze umwaka umva mami reka njyewe nkurahire ndakubwira because abana kiriho ndakuva kuri phone ngasimubone ndakuva kuri phone ngasimubone ndagukumbura nkabura uko ngira ndagukumbura ndaheba nkarira ndagukumbura nkabura uko ngira ndagukumbura ndaheba nkarira ndaheba nkarira. Ngo ndavye mama ndavye ngo ndavye. Oya, tumugeza. Iyo mumuhaye iramaze. Tumugeza nasavye. Chimamanda. Oya, tumugeza tubandanye urundi rusaku rwa nyuma tumugeza. Live. Ejo tubazanira Queen dafa. Ngo ndakumva kuri phone ngo ariko sinkubona, eh? Ndavuga ngo jawe nzoyisubize Chimamanda. Rero Chimamanda hajya mu bintu vyo gutuka abakozi b'Imana, gutuka perezida, gutuka Maburundi, gutuka CNDD FDD, avugira Abanyarwanda, iryo ari ishavu. Afise ishavu kubera yaraje mu muziki arabura succès. Mu bisanzwe hajya mu mutwe wiwe yashaka kuba umusitari wo kuririmba. Yashaka kuba wewe yaramenyereye induru. Yashaka kuba umusitari wo kuririmba mu bisanzwe Chimamanda, Urumva rero aya Chimamanda, genda ipostinga kuri TikTok. Yes, Chimamanda yashaka kuba umusitari, eh? Acashaka kuba umusitari wo kuririmba, aza aragenda mu makonsere. Au fait, bijya byose akora ijya ni dépression yo kutaba umusitari, aho umusani agirane featuring na ba Fizo, ajya amahera yamwe ariko aravuga arayafise, yashaka kuyashira mu ma featuring agirane na ba Sat-B, agirane na ba Fizo. Hari Chimamanda mubonye ariko aragira, ariko aravuga kujya ajya ama live, mumubwira je studio recording indirimbo ntibishoboka, Ntibishoboka agiye ntuze agiye ntibishoboka hajya agiye muri studio ngo recording, ntibishoboka na gato. Ijya ni dépression Chimamanda afise. Kubera iki? Yarabuze ubusitare, nta busitare Chimamanda afise. Ijya ni dépression, nico gituma rero muze mumureka bijya byose agenda aravuga. Hajya Chimamanda yarahemukiye Imana. Chimamanda hajya bijya yirirwa ariko aravuga, atyoza abantu, avuga ivyo yishakiye wenyene arabizi. Nyamba hari umuntu Imana yohana igahera kuri Chimamanda. Chimamanda mubwire ba Fizo bamuhe featuring, Kata mwobwa araje muri live nawe. Kata mwobwa araje ngaha. Chimamanda mu bisanzwe nagenda arondere bande abo bakata mwobwa badumba bamugirira ama live, bamupromotinge, bamusubize kuri terrain. Kandi featuring ya kata mwobwa Dumba na Chimamanda yoba nziza, kubera umwe ntarizi kuririmba, ntasohora ijwi, uwundi nawe azi kurerembura amaso, acagira amajesi yo kurerembura amaso afite iminwa, King of Pampers yashize, tuzomugira brand ambassador ya Seka Nawe. Chapati pindua yashitse. Chapati Pindua, King of Pampers, the brand ambassador. Katamwoga gayanga kimbwa. Rafika tuvuye muri shosha turyohewe, aciye acika. Chapati Pindua arirutse agiye he? Chapati Pindua, mambo, uko sawa? Abantu muri kuri live yiwanje, tugire GoFundMe yo kugura pampers tumurungikire kuri DHL muri Canada. Rimikashi nazane M-Pesa yiwe tumushireko amafaranga. Ujeje kwakira amahera ninde? Ujeje kwakira amahera ninde? Tugire fundraising yo kugura pampers tumugurire Chapati Pindua. Chapati Pindu araje, araje tumugirire fundraising. Chapati Pindu araje. Diaspora, go fund me. Bera ari Canada, Quebec, kandi ni hafi. Tumuhe Bera go fund me kugira Chapati Pindu atumugurire nuze. Fundraising ya Chapati Pindu atumugurire Pampers. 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 Za Baby Love, Pampers za Zari zimwe ziriko Zari canke mbe zigira zitwa gute fe? Soft care. Abatrezoriere mubaye benshi tuyahande. Kabos bobo yambu. Tuyahande amahera.